Okay lah, kita start lah terus kan. Alright. Hey, what's up? You are with the Sip Show. Kita live dari ruang tamu ekosistem Alam Mesra. Semua okay? Kita ada Ahmad, ada Awang, ada Nana, ada siapa lagi? Banyak, semua pun member di sini ni. Hai. Okay, yang paling penting kita ada Maming Festo. Ya, So saya. sekarang saya mau tengok kamera mah tu ni. Dua-dua lah kan boleh? Oh. Um, so hari ni is a very special day. Wow. Hari ni kah? Dia hari ni atau dari semalam-semalam lagi? Bukan hari ni. Macam hari dari ni semalam dah lagi start. kamu happening? Itu baru Minyak-minyak. Ah, Mata baru mata. setup sikit-sikit. Malam set up. Uh, what we do is secret. Apa tu? Kejap. Okay, kita ada Maming Festo. So Maming Festo is a visual artist yang dia punya yang berkiblatkan, saya mau cakap punk tapi it's very borderline to everything else. Dia macam punk, macam mainstream, macam jahat, macam tidak juga. Macam tak boleh tapi macam okay ba ni? Okay, sebelum kita pergi what we do is secret, cuba kau cerita kau ni siapa? Apa kau bikin? Kenapa ni barang begini? Okay, sebelum tu Assalamualaikum. Saya Selam Maming. rupanya. Saya Maming Festa. Saya ialah seorang artis dan illustrator yang mempunyai background graphic design lah. So dulu saya study graphic design, majoring illustration. So selepas saya saya habis saya punya pengajian, saya ngam ke ni? Okay je. Lepas saya habis study tu saya melanjutkanlah saya punya art direction from my previous style daripada saya punya degree hari itulah. Saya buat memang majoring illustration, jadi time degree tu saya sudah start buat illustration yang more to like yang macam Igan cakap tadi, like macam punk tapi bukan punk betul, macam jahat tapi macam baik juga. Jadi macam sebelum time saya study saya sekolah lagi, saya more into punk and hardcore punya illustration lah. Tapi macam semakin beranjak dewasa, saya lebih menceburi macam art yang di luar daripada punk and hardcore punya style lah. Jadi dari lepas habis saya punya study tu, saya start buat apa ni? Lepas habis study tu saya buat inilah yang dari saya punya clothing brand No Solution, yang sebenarnya sudah start dari part time saya study, tapi tu just for fun project lah time saya di university. Tapi lepas habis graduate time tu, saya bingung lah. Time tu kan COVID, baru grad. Lepas tu untuk graphic design ataupun art lah secara generalnya, kalau macam di Sabah susah lah mau dapat kerja. Jadi macam saya bingung, saya pening lah, saya mau cari kerja kalau di Sabah ni susah. Tapi time tu mau pergi KL untuk dapatkan kerja grafik apa semua untuk art begitu, memang tidak dapat time tu, memang tengah lockdown. Oh, Jadi time tu COVID. Jadi saya memutuskan untuk macam okay, let's macam sambung apa yang saya buat time saya di university lah. Saya buat macam ni, project No Solution ni sebenarnya suka-suka aja. Jadi lepas habis tadi saya start macam jual, jadikan dia bisnis lah yang boleh menyara hidup saya sebagai seorang artis. Dan begitulah rasanya, sedikit sebanyak tentang saya, dia punya intro lah. Macam mana kau boleh dapat, kau kena keluar dengan produk-produk baru
secara konsisten gitu kan. Macam mana kau sentiasa ada something new untuk produce. Sebab setiap kau punya barang macam tidak boleh berhenti keluar ni. Setiap masa ada something. Apa yang buat kau istiqomah? Jap soalannya pasal produk ni lah, macam mana Macam mana dia kau boleh produce illustration secara konsisten? Dengan kau punya style ada sudah nampak. Itu pun satu. Saya mau tahu juga macam mana kau punya style tu kau boleh develop sampai dia konsisten begitu. Sampai orang tengok itu artwork kan, dia tahu ini confirm no solution. Tidak payah tengok pun dia punya tulisan, dia orang boleh tahu itu artwork mesti ini Maming Festo punya kerja. So sampai satu tahap tu kami sudah kenal setiap berapa minggu, setiap berapa bulan akan ada satu series baru dari Maming. How do you do that? Macam mana kau paksa diri kau untuk produce begitu banyak kerja? Okay. Kalau macam untuk keluarkan produk-produk yang saya pakai, macam contoh baju-baju ataupun ni tapestry wall art begitu kan, yang gunakan saya punya illustration, sebenarnya saya sudah buat banyak illustration, banyak artwork sebelum ni. Jadi saya macam keep on practicing. So mungkin dari situ saya macam saya create lah saya punya style dari situ. Sebab saya akan selalu practice dan produce artwork like maybe dalam seminggu at least mesti ada lah. Sebab kadang-kadang ada juga kan orang cakap art block sampai ada yang artis sampai nak buat art sampai sebulan 2 bulan. Tapi saya paksa akan macam writer's block ke apa. Writer's block begitu kan. Tapi saya akan try dan paksa jugalah untuk create artwork maybe at least seminggu mesti ada lah. Maybe satu atau dua yang paling apa ni, ialah satu atau dua yang paling dia punya low quantity. Kalau biasanya boleh produce maybe like 5 in a week. Kau punya cerita-cerita subject matter kau ni kan saya nampak macam yalah dia punk, dia ada banyak pop culture, ada banyak benda-benda yang kita selalu cerita tapi tidak pernah imagine secara visual. Dari mana kau punya sumber selalu? Kau baca kah atau kau macam orang lain scroll internet ke apa barang? Macam mana kau bikin kau punya research? Kalau dulu mungkin melalui pembacaan lah. Dulu saya memang suka membaca, tapi rajin macam baca buku lah ni. Kira begitulah. Okay. Konon lah, tapi macam time 2000 berapa yang macam semua orang baca buku fiksi, buku legend. Time tu memang baca lah. Tapi macam semakin teknologi berkembang apa semua, lepas tu kita semua tengok phone je. Saya pun macam mau baca buku pun susah. Tapi daripada buku tu saya beralih kepada inilah digital lah. Mostly kalau macam sekarang saya ambil daripada inspiration daripada, mungkin saya suka dengar lagu. Out of like punk punya ni lah, punya scene. Jadi macam saya punya, kalau sebelum ni time sebelum ni lah, tahun-tahun sebelum ni memang dengar punk and hardcore saja. Lepas tu memang aku akan memang basic lah, tengkorak apa semua ganas-ganas. Tapi kalau macam kita start saya start dengar macam out of punk and hardcore, time tu saya rasa macam saya jumpa something new lah. Dari situ mungkin inspiration saya saya dapat inspiration dari situ jugalah untuk macam yang atuk-atuk yang latest ni lah. Yang macam last interview dengan si Ahmad dengan Ate, kamu ada mention Hindi.
Hindia. Hindia. Tu Hindia. India. Dirang punya lagu sangat macam mana? Reality, tekanan kerja. Betul. Terus macam because kami dah bawa kamu punya artwork pergi Miri di Sarawak tu kan. Ada itu unconference. Dan waktu install tu saya perasan memang kena dengan Hindia punya team ni yang kalaulah ada satu video klip Hindia mau bikin dengan illustration kan saya rasa macam kau punya illustration yang ngam ni yang kalau ada bentuk manusia pun yang dia punya frustration macam ni yang gaya-gaya ada kali sini. Sebenarnya Hindia pun sebenarnya salah satu saya punya inspiration lah. Saya ada juga buat beberapa artwork based on daripada lagu-lagu Hindia. Ni dia punya album ni saya beli ni. Oh, Dia punya album ni lagi pula Hidup Akan Berakhir. Jadi ni yang biru tu. okay. Tengok. Jadi mungkin dia punya lirik-lirik bagi saya cukup, dia memang sangat relate lah untuk orang-orang biasa macam kita. Jadi saya rasa dia menyampaikan dia punya art melalui music dan semua orang macam dia melalui lapisan generasi. Banyak yang layan dia punya musik sebab boleh relate dengan kehidupan yang kita tengah struggling sekarang. Betul. Yang sedih bersama, angkat minumanmu apa semua tu kan. Bila kau penat kerja kan, terus bila kau dengar tu barang kan yang betul-betul yang biasa kau dengar lagu yang untuk kasih hilang penat kau. Tapi bila kau dengar tu lagu kan dia kasih tahu kau yang kau punya kerja ni sia-sia. Inilah realitinya. Kau kena hadap, kau kena pulang tidur dan kau kena tahu yang besok ini barang akan berulang. But it gives you a sense of closure yang okay, saya punya hidup ni ada ketidakbergunaan dia, tapi it pushes you to do something else. Itulah mungkin dia in a negative way dia bagi kau negatif punya motivation. Tapi bagi saya dia bergantung juga dengan orang. Macam mana kau mau terima dia punya I guess secara perspektif tu. Sebab saya ada buat satu artwork tu macam orang tengah frust macam dalam meja office, tengah frust begitu. Lepas tu saya ambil lirik daripada Hindia ni, seakan hidup hanya untuk bekerja. Lepas tu post tu viral kan? Viral lagi first viral di Instagram saya post. Lepas tu saya post di Twitter lagi viral, yang gila-gila punya viral yang saya tidak pernah pun lagi. Sampai sekarang berapa lah? Gitu. Sekarang mungkin tak tahu puluh-puluh K, tapi mostly from Indonesia punya ni lah. Sebab diorang boleh relate dengan diorang lagi satu diorang tahu lagu tu. Diorang relate juga dengan ni lah. Dengan Hindia punya apa semua, sebab memang diorang kenal sebab Hindia sekarang besar di Indonesia. So daripada situ saya ada baca lah komen-komen dia, ada yang dia mengambil dia punya secara perspektif negatif, cakap kan yang saya tulis tu seakan hidup hanya untuk bekerja. Lepas tu ada yang komen yang maki-maki lah, memang babi, memang kita memang harus bekerja lah apa semua. Tapi ada yang macam ada yang sampai apa ni copy paste ayat Al-Quran yang menyatakan kita hidup ni untuk bekerja. Jadi maksud saya begitulah, lain orang peluang lain untuk adalah berdakwah lah di situ. Begitu. Jadi saya rasa begitulah kuatnya art ini. Saya mau saya really like aspired to do my art like boleh kasih relate lah dengan semua orang. Macam mana kita punya struggle hari-hari. So macam rupanya saya pun bukan sendiri. Kalau macam gitulah. Imagine kalau kau boleh tampal itu drawing di sini, the same drawing, dan dia punya response sama macam comments yang kamu dapat with the physical people yang ada di KK. Ada forum lah, ada debate lah. Rasa macam
tidak akan jadi kan sini. Saya rasa ya mungkin Sini macam orang tengok, oh bagus. Kah sebab Bagus. sebab mungkin kalau macam di internet orang boleh like you can be anyone. So dia boleh saja cakap macam sembarang tapi di luar dia tidak berani bercakap. Betul kan? Betul lah. Kadang-kadang macam orang berani je macam mau maki apa semua tapi bila jumpa di luar tunduk begini tidak jauh bercakap. Kan? Ya betul lah. Pandai lah. Okay, in that note, ada kau pernah terfikir mau bikin online exhibition? Let's say lah, kalau kau buat begini, okay, semua kawan-kawan datang, semua haters datang tengok, oh bagus, tapi saya tidak mau beli. So that's the only statement yang diorang boleh buat lah. Saya tidak akan beli dia punya kerja sebab saya hater. Kau nak, saya tidak support. But let's say kalau kau buat online exhibition dan kau buka ini peluang untuk orang kutuk kau punya drawing. But in a way, diorang pun mungkin tidak sedar diorang tengah bercakap pasal kau punya artwork. Dan ada discussion terlahir dari sana. Kan best. Rasanya good idea. Lepas ni. Amat curate. Tapi kita tidak tahu macam mana adakah orang akan macam mana? Orang akan support, adakah orang akan mau juga join exhibition tu? Kita tidak tahu. Rasanya Sip-sip akan join. Kami join artwork. Yalah, macam mungkin tak dari segi yang macam mau cakap discussion tu ada, conversation tu ada mungkin ya. Tapi untuk orang pergi ke contoh online exhibition tu mungkin dia punya possibility masih saya rasa lah masih kurang macam ala exhibition je. Mungkin kalau macam contoh dia tengok ads di IG, enggak lah, dia scroll sajalah. mungkin jugalah. Tapi kalau betul-betul saja masuk di situ untuk macam komen-komen sembarang saja apa semua mungkin akan Dia mungkin kena lah tu conversation. Dia mungkin kena ada something yang buat dia rasa ini barang tidak rasmi. Macam dia macam Facebook, macam Instagram. Betul. Secara scroll gitu tiba-tiba nampak tembak terus. Oh iyalah. Kalau Orang dah suka yang macam yang official kena invite apa kan, semua. betul. Iyalah, betul lah. Boleh kita buka ke lantai untuk soalan-soalan. Dari live ini live IG ke apa nih? IG. Live IG ada soalan tidak? Kawan-kawan ada soalan? Ada soalan dari lantai ruang tamu ekosistem? Oh ya, saya tengah minum karamel Americano. Karamel macchiato. Sangat sedap ya. Promo sikit. Ini kami bayar dan kami puji, bukan kami kena kasih free dan dipaksa puji, okey? Ada soalan. Oh, apa itu? Sampai bila Maming Pesto punya exhibition ni? Oh, untuk exhibition ni akan berlangsung selama sebulan daripada 16 November hari inilah sampai 16 Disember bulan 16 depan. November sampai 16 Disember. Ya, betul. So artwork yang digantung ni Artwork ni akan dijual ke atau memang untuk display saja? dia kalau ada yang mau beli, kenapa tidak? Tu Berapa harga? Dia each print ada dia punya nilai sendiri atau macam mana? Atau kena datang lah kan? Ya, Datanglah. kita bincang, kita cerita-cerita macam mana kalau kamu punya cerita bagus, kita dapat begini-ginilah harga tu. Ikut kita punya conversation nanti. Bagus ni tu. Kalau saya bawa buyer, ada free kopi-kopi. Boleh itu. Kalau cantik cerita, kasih go dia. Okey, lain soalan lagi. Yang susah sikit bah. Bodoh.
Bila kahwin lah, aduh. Apa satu benda yang betul-betul menjadi inspirasimu dalam desain-desain yang solution keluarkan? Apa satu benda yang jadi inspirasi Inspirasi Maming lah sebagai anak muda kan, sebagai anak muda untuk dijadikan dia punya desain yang dihasilkan. desain-desain dia Maksudnya ni? desainnya kah? Desain-desain begini kah? Inspirasi desain. Inspirasi desain sebenarnya susah mau cakap kalau satu sebab dia memang from all around apa yang saya rasa apa yang dekat dengan saya lah, apa yang saya experience, apa yang saya tengok, contoh macam isu semasa satu juga, tapi kalau macam isu semasa yang saya macam kurang berminat, saya tidak akan ni lah. Apa isu yang kau berminat? Isu yang maybe Saya tak pernah nampak kau buang baby punya cerita. Adakah? Tidak kan? ada. Politik, polis, keganasan polis. Yang polis-polis tu kalau mau tengok ada di belakang yang jatuh begini sikit. Itu si Ahmad punya kerja tu. Tapi Maming sayang polis. Apa? Maming dan polis berpisah tiada. Gitu. macam ajak situ. Menjawab. Tapi yang saya betul-betul mau tahu kan, macam mana kau punya stroke? Dari tadi saya mau tahu ini barang. Apa yang influence kau untuk bikin begini punya stroke? So, dari satu ke satu lukisan kan, dia hampir-hampir sama. Kau punya jagged lines, kau punya itu komik punya stroke tu macam sangat konsisten bah. Siapa ada artis reference kau kah? Sebut Kau tahu komik Hellboy yang lama? tidak. Saya lupa dia punya artis siapa. Kau ingat kah, Wang? Bodoh. Hellboy yang dulu, Dark Horse Comics tu. It looks like this ni. Black and white kah? Dia colour? selalu black and white, so ada merah sikit, black and white, kuning sikit. Oh. Sin City pun dia lukis. Tak tahu. Ah. Memang dari 70-an kah, 80-an kah gitu. Memang dari tahun-tahun. Saya rasa early 90s lah. Oh. Ya. Oh. Lupa sudah. Shit. Tapi ya, dia punya influence sangat begini. Yang simple, ketak-ketak gitu. Dia tidak lurus. Ini sebenarnya yang ni pun saya eksperimen sendirilah. Sebelum ni saya memang buat yang kalau macam contoh bulat kan, saya buat bulat betul-betul mau yang perfect bulat lah. Tapi sekarang saya try buat yang dia macam apa nama hexagon tu. Dia memang ada dia punya bucu yang begitu tu. So Selalu dari saya situ tengok start, tapi saya rasa macam saya tidak terinfluence lah dengan macam saya tidak tengok saya ada tengok lah mungkin artis-artis lain, tapi yang buat begini tu saya sebenarnya dari awal tu saya try buat tapi macam macam menjadi je ni. Jadi itu yang macam sekarang ni macam jatuh begitu-gitu, tidak macam terlampau yang apa ni yang smooth lah dia punya tu. Kalau macam S kan S begini, kalau saya buat S yang begitu, yang rata lah. Ate, kau boleh menggoogle kah sekarang? Kau boleh menggoogle? Tiapa. Dia selalu saya punya orang anu. Cuba kau cari Hellboy 90s comic. Saya tengok kau punya IG punya stories. Kalau kau bikin kau punya kerja di Procreate tu kan. Saya sangat intrigue macam mana kau sengaja mau buat salah. Kan dia sengaja dia punya garis kan, kalau dia buat kan, kalau macam dia cakap tadi, kalau dia beli bulat perfect, dia akan padam ni. Banyak kali kau yang tengok itu IG story pun kau jadi frust yang kenapa dia buat begini, sampai dia jadi jaggedy begitu kan. Terus baru dia okay. Terus itu live itu story habis. Terus yang macam kau faham, macam kau tak faham apa dia buat. So meaning the imperfection yang kau cari. Kira begitu jugalah.
tapi not really imperfect lah. Perfect in perfect way. Ha. Tak tahulah. Tapi begitulah. Mike Mignola. Saya ingat sudah. Ada? Macam Maming kah? Siapa? Apa nama? Mike Mignola. Saya lupa sudah. Sekali tengok Porn Star. Habis. Kan? Ya, Mike Mignola dia kerja macam kau. Dia ada tu gede. Okay. New reference. Thank So, you bila saya tengok tu kan for macam- the info. Macam dia lah. Tapi itulah saya mungkin I'm just guessing lah. Okey, kami membebel sudah. Cuba ada soalan dari lantai? Boleh tanya kak, apa maksud di sebalik what we do is secret? Penasaran. Oh ya, dari tadi bila kita mau bidas di barang kan. Okay, ini menarik nih. Hah? 10 minit. Oh, okay. Okay, untuk exhibition kali ini saya pilih tajuk What We Do Is Secret. Jadi dalam karya-karya dalam exhibition ni banyak mungkin menceritakan pasal kita punya struggle yang kita keep hidden lah in ourselves lah. Kita macam tidak tunjukkan pada orang. Tapi sebenarnya everyone is facing bukan the same struggle lah, different struggle, tapi it's still struggling, tapi tidak menceritakan pada orang lain. Jadi itu sebenarnya the secret lah. The secret lah yang kita hadapi lah dalam menjalani kehidupan. Jadi macam yang artwork baru ni kebanyakannya menceritakan pasal begitu yang struggle yang orang-orang macam kita hadapi selalulah. Dan What We Do Is Secret ni juga sebenarnya inspired dari nama lagu band punk apa sudah tu? The Germs yang warna biru tu bulat. Alah, aku pun lupa nama bandnya. Tapi memang ini dia punya one of the best song lah. Tapi saya twist sikit dia punya meaning. Jadi macam yang saya cakap tadi itulah the struggle yang we keep locked away. So that's the secret. What we do is secret. Tapi sekarang what you do is not secret anymore. Alah. So Kau banyak peminat. Orang beli kau punya baju sini sana. Saya pergi KK, saya rasa macam satu kali saya keluar saya akan nampak satu kau. Okay, ini bukan jilat, bukan kipas. Tapi kau tahu jenis baju macam Afraid dulu. Ya. Okay, sekarang kau keluar KK kau nampak No Solution. Ya Allah. Serius. Saya kerja di BKK, geng. Saya turun kedai everyday. Kau boleh terima kan ni sekarang? Macam tidak Saya nampak rasa lagi. atau saya punya jalanan tu memang street kids limpas yang budak street style akan lalu faham, situ. faham. Itu mau kasih happy kau je lah. Ya. Tapi Thank you lah saya for- tidak for that. saya belum jumpa lagi orang pelancong pakai. Kalau ada sudah kan confirm saya bubut di gambar. Tapi ada satu cerita lucu. Time kami buat dengan dorang Kambai ni lah, dorang si Bam dengan Ian semua buat satu event di apa nama wang tu yang bukan KDCA yang sebelum tu. Dan Kendor kan. Ada macam Di mana? Ba Di mana ni? Di dekat
bukan gaya ya depan Gaya Street tuh. Apakah namanya tuh? Oh. Dekat balai polis tuh kan? Oh, Ah, okay. Okay. sana. Ah. Ada kami buat itulah dia orang macam buat setup untuk DJ. Dia orang ian lepas tu bawa ni no solution juga jual-jual. Lepas tu ada pakcik-pakcik, uncle-uncle lah. Mungkin dalam 60 tahun begitu. Dia macam tengah minum-minum macam mabuk-mabuk lagi dengan kawan dia. Oi, baju dia tunjuk kawannya. Lepas tu, okey ke? Tapi dia cakap English lah. Good on me. Lepas tu kawannya lagi macam happy-happy kasih macam pasang begini. Dia kasih ukur di badan kawannya tu yang tadi yang tak bertanya. Lepas tu Bershopping lah. Pikir-pikir, boleh lah. Yang saya ingat yang macam dia gambar yang kira ganas juga lah untuk uncle-uncle begini. Jadi macam it's weird but it's what is it lah. Macam lucu jugalah. Pang tua kali. Macam bukan macam yang uncle biasa yang macam suka pergi minum saja, tapi mungkin dia suka lah design tu. Tapi begitulah. Huh. Uncle tua-tua dengan perut boroi. Ais. Begitu. Kau cakap apa ni? Oh, Dari Esfonso. siapa? Esfonso. Okay, sponsor. Esfonso. Dia tanya, bagaimana Maming konsisten terus berkarya dengan memakai nama No Solution Bagaimana Maming terus konsisten dengan memakai nama No Solution? sama apa tanggapan masyarakat awam desa Dan apa tanggapan masyarakat awam Apa? desa yang tidak memahami message umpam yang dipercaya. yang tidak memahami message punk yang tidak dipercaya, yang dipercaya. Saya takut dia tidak masuk dalam recording saya. Oh. Apa tadi yang first tu? Macam mana kau konsisten berkarya Oh, dengan No Solution dan macam mana kau face tanggapan yang pasal orang yang tidak faham pasal punk lah ni kan? okay. Macam mana? Sebenarnya saya dalam mungkin beberapa tahun kebelakangan inilah saya mau try to separate Maming Festo dengan No Solution. Like Maming Festo is an artist, like mau kasih jadi satu persona ni artis yang untuk No Solution ni clothing brand. Jadi ni memang berlainan tapi macam susah sebab Saya rasa kau hampir berjaya. ya kah? Saya hampir kenal Maming Festo punya kerja sejak because kau punya elemen sales di sana kurang. Tapi No Solution ada itu elemen yang macam it's in a frame, it's on merchandise. Sambung. Tapi kalau cakap begitu, saya rasa macam masih belum lagi lah untuk saya lah, saya punya pendapat sendiri masih belum dapat pisahkan No Solution dengan Maming tu kan. Kadang-kadang orang tahu Maming, orang akan tahu No Solution. Tapi kebanyakan orang tahu Maming akan tahu No Solution. Tapi orang yang tahu No Solution tidak semestinya akan tahu Maming Festo. Yang macam maybe yang budak-budak sekolah yang macam street kid yang cakap tadi juga mungkin yang memang kenal clothing brand, yang memang clothing brand kan sekarang di Sabah pun clothing brand tengah naik juga lah. Jadi mungkin diorang terkenal tahu saja lah No Solution ni tapi tidak mengenali saya. Dia ada dia punya gelombang dia. Sekejap dia naik, banyak orang support, sekejap lagi turun. ada Sekarang dia tengah naik. ya, Betul. kira begitu juga lah. Alhamdulillah. So sekarang No Solution tengah naik. Maming Festo kurang gitu. Atau dia naik sama-sama. Dia Dia hilang kadang-kadang sama-sama. begitu. Sekarang macam tengah rasa dia punya bara-bara. Tapi yalah itu mesti do something lah untuk keep the bara menyala. So kita balik begitu soalan tadi. Does Maming Festo and No Solution dua-dua bercerita pasal ideologi punk atau ada satu yang lagi fine art atau ada lagi satu yang lagi keras kah? Macam mana kau mau? Itu yang macam saya cakap tadi. Saya try buat
separate Maming Festo macam sekarang ni lah, yang What We Do Is Secret ni macam ni. Yang artwork yang saya exhibit ni pun macam not really punk jugalah. Sebab nampaklah ini macam kisah life struggle gitu yang macam semua orang Macam tema Hindia tu. begitulah. Saya try cuba buat begitulah. Dia buat melalui music, so saya macam mau try buat melalui visual supaya yang orang nampak lah. Begitu. Tapi untuk No Solution saya memang macam tetapkan mau konsep, memang dari awal memang inspired by hardcore punk punya scene. Jadi memang akan keep using the same concept lah until the end lah rasanya. Sebab memang itu yang Gravity dia dah. macam mana? Gravity No Solution tu ke arah punk gitu lah. Ya betul. Memang ke arah hardcore punk lah. Kiblat dia. Ya. Kalau macam mau apa ni yang kurang memang kiranya macam mau kasih ganas-ganas lah, tapi kalau untuk Maming Festo dia macam tengah slow sikit lah yang untuk ganas-ganas tu. Begitu. Alright. Harap-harap ni menjawab soalan. Tiada sudah dia punya. Tidak sudah. Dia punya orang di audience. Dan nampak sudah yang di internet, di IG. Kita habis masa sudah? Ada lagi kah? Oi, Ada soalan lagi? Di sebalik No Solution kau satu orang atau kau ada tim? saya sebenarnya 2 orang. Tidaklah. Kau tidak nampak? Ada 3 mic. Bukanlah, memang one man show lah. Memang dari start sampai sekarang memang sendirilah. Tapi dalam proses perjalanan No Solution itu memang ada dibantu dengan kawan-kawan juga lah yang lain. Tapi yang officialnya memang saya sendiri sahaja. Di balik semuanya, packing, design, shipping, mau kira-kira lagi. Kau imagine kalau dia ada staff meeting. Dia juga tuh satu Mau orang. marah diri sendiri. Begitulah. Ada lagi soalan sebelum kita gulung? Alright. Maming, congratulations on the show. Thank you. Saya tengok pun ini bakal akan. Jangan cakap boleh pergi jauh lah, memang jauh sudah balik. Kau punya, coba kau cerita. Okay, last. Sampai mana sudah nih? Sampai mana maksudnya? Kau punya pekerjaan nih. Saya tahu kau punya klien sini sana sudah. So kau punya experience untuk bekerja dengan klien luar negara atau show di mana-mana, adakah yang kau punya experience di luar Malaysia? Inilah yang sekarang nih, yang di hari yang sama nih, 16 apa sekarang, November. Aha. Ada satu show di Bristol UK. Bristol Art Fest. Bukan dia show punk lah. Apa maksudnya apa untuk Dia fringe kan tuh, dia besar nih barang nih. Jap ni tak jap. Saya salah Kejap, okey. soalan Teruskan. atau apa? Teruskan. Sebenarnya yang saya cakap ni collaboration work lah dengan satu punk show bukan punk tapi diorang main music macam DJ begitulah. Okay. So saya buat design untuk dorang. Begitulah maksudnya. Shit. Okay. Bahaya nih, geng. Menjawab persoalan kah atau tidak ni? Sangat menjawab persoalan. Terlebih sudah. Yeah, congratulations. Thank you. Lek. Kami dah buat apa. Kau imagine bah, dia punya kerja sudah sampai mana-mana kan, dia punya orang masih lagi macam yang ya kah? Tak. Janganlah. Ada apa kau mau cakap sama dia? Okey sudah. Terima kasih Maming. Terima kasih ruang tamu. Terima kasih apa ni? Es Kopi. Thank you Borneo Comrade.
Thank you semualah sebab menjayakan hari ini. Menjayakan apa? Jumpa. Thank you for this opportunity. We wish you all the best. Thank you. Thank you Semoga banyak sales. Kalau tidak banyak sales pun kau punya job sih sana sudah banyak. Toh. Nah juga jelas lah, happy. Kami sangat happy. I mean saya gone case sudah ni. And we hope to see more of Maming Festo punya generasi berkembang. You don't have to be dangerous to be well known. Tengok ni macam dia punya kerja-kerja tidak semuanya jahat, tidak semuanya kontroversi, tapi dia sangat menyucuk kau punya pemikiran. And he does it so la macam biasa saja ni. So ini yang best lah pasal Maming. Ya itu sajalah. Ada mau tambah? Thank you very much. Ada mau promote kau punya show for the last time? So untuk exhibition What We Do Is Secret akan berlangsung selama sebulan di ruang tamu ekosistem di Alam Mesra, Kota Kinabalu. Jadi silalah datang dan berkunjung ke sini. Terima kasih. Thank you. This has been a very special episode. Kita jumpa lagi di episode yang tak berapa special nantilah. Nama saya Igan, Ahmad, Awang, Ate, Maming, and everyone else. Thanks. This has been a Sip Sip show live in Ruang Tamu fucking Ecosystem. And jumpa lagi lah. Ciao. Bye. Sial, lagi ke tu?